Pracusiu, to jest najsmerfniejsze ze wszystkiego, co zrobiłeś. Dziękuję, papo Smerfie. Och, mały Smerfuś jest zachwycony. Gdy się jest smerfiątkiem, świat jest pełen cudów. Papo Smerfie, papo Smerfie! Naturusiu, co się stało? Coś się dzieje z rzeką Smerfów. Ryby się zachowują bardzo dziwnie. Należy się temu przyjrzeć z bliska. Masz całkowitą rację, papo Smerfie. Ja zawsze mówię... Ważniaku, ty i Ciamajda zajmiecie się małym. Jak to papo? Ale my mamy szczęście, ważniaku. Możemy bawić się ze Smerfusiem. Szczęście, szczęście. Tam się dzieje coś ważnego, a my tu mamy zostać i zmieniać pieluchy, a? Co ty wygadujesz? Nie ma nic ważniejszego niż opieka nad dzieckiem. Chyba papa Smerf nie zdaje sobie sprawy, jaki jestem zdolny. Mnie nie zabiera, a ja mam się zajmować dzieckiem? Ojej, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Co to może być, papo Smerfie? Obawiam się, że zatrucie czarami. Zatrucie czarami? Trzeba sprawdzić, skąd to się wzięło. Nad! Poprowadź ryby, żaby i wszystkie wodne stworzenia w górę strumienia, gdzie woda jest czysta. Tak jest, papo Smerfie. Spójrz tu, papo Smerfie. To wypływa stąd. Ach, papo Smerfie, co zrobimy? Pracusiu, musisz zbudować tamę. To nie może się lać do rzeki Smerfów. Smerfetka i ja zobaczymy, skąd to płynie. Już się robi, papo Smerfie. Chyba już znaleźliśmy źródło zatrucia rzeki, Smerfetko. Błotne bajoro Gargamela. Tak, tu wyrzuca swoje nieudane czarnoksięskie wynalazki. Ach, jakie to niesmertne. Cicho, ktoś nadchodzi. Mówię ci, klakier, że to się musi zmienić. Spróbowałem wszystkiego, żeby dostać te okropne małe Smerfy, ale one zawsze mnie przechytrzą. Pech! Magiczny eliksir wielkości, żebym był olbrzymem i mógł zdeptać wioskę Smerfów. Magiczna smerfocikuta miała raz na zawsze załatwić te niebieskie paskudstwa. Do niczego! Magiczny płyn, który miał zmniejszyć las do rozmiarów wycieraczki, żeby smerfy nie mogły się w nim ukryć. Bezużyteczny! Och, klakierze, oddałby wszystko, żeby złapać choć jednego ohydnego smerfa! Co ty wyprawiasz, głupi kocusie? Przestań! Uciekaj, Smerfetko! Uciekaj! Patrz, co zrobiłeś, ty zapchlony kocie! Tutaj, Smerfetko! I co teraz, papo Smerfie? Wracajmy do domu. Muszę znaleźć odtrutkę na to magiczne zatrucie. Nie wiadomo, jak to zanieczyszczenie rzeki wpłynie na żywe stworzenia. Okropnie się czuję. Po prostu strasznie. Opiłem się wody z bajora i zaszkodziła mi. Niech no ja tylko dorwę to wyleniałe kocisko. Podle się czuję. Położę się, może mi przejdzie. O, kwadrat? Nie, nie, to nie tak. To nie ten wzór. Oj, już jestem, papo Smerfie. Mogę ci pomóc przy tej odtrutce na zatrucie. Nie, dziękuję ci. Zawsze mówiłeś, papo Smerfie, dwa Smerfy to nie to, co jeden. Ważniaku, może ty i Ciamajda pójdziecie z dzieckiem na spacer. A mnie się wydaje, papo Smerfie, że Ciamajda poradziłby sobie sam. Sam powiedziałeś, ważniaku, co dwa Smerfy to nie jeden. Właśnie, ważniaku, tak powiedziałeś. To jest prawda, papo Smerfie. Tak powiedziałem i miałem rację. Zobaczymy. Chyba jednak nie. Co się stało znowu ten głupi kot? Fatalnie się czuję. Koty otwieram, ty stary wyleniały futrzaku. Niech ja cię tylko dorwę, leniu. Leniu!
I jeszcze sobie ze mnie kpisz? Zaczekaj, policzymy się. Pokażę ci, kto jest tutaj panem. Tak, uciekaj, tchórzu. Co się dzieje? Ojej, kurczę się. Ale z tobą poradzę sobie, ty nędzny strachu na myszy. Uciekaj, tak, wynoś się z mojego domu, już. Tak, to niemożliwe. Nie, jestem nie większy od Smurfa. Co ja teraz zrobię? Nie dosięgnę nawet moich czarodziejskich mikstur klakier. Tak. A ty przeuroczy koteczku. Nie zbliżaj się do... Muszę znaleźć kogoś, kto mi pomoże. Tak, jest taki czarodziej, który znajdzie odtrutkę. Nigdy nie myślałem, że do tego dojdzie przecież. Ale co zrobić? Trzeba tak się... Papo Smurfie, pomóż mi! Hej, ratunku! Jak mogłem być taki głupi? Cia, ty pierzasta mądralo. Wiedziałem, że te mikstury są niebezpieczne. Znieś to jajo i przestań kłapać. O, nie, jeszcze mniejszy od myszy polnej. Tu jestem bezpieczny. Eureka! Znalazłem, Smurfeczko! Znalazłem! Cudownie, Papo Smurfie! Trzeba zaraz wlać tę odtrutkę na zatrucie do rzeki Smurfów. To zneutralizuje magiczne zanieczyszczenie. O, już działa, Papo Smurfie! Tak, rzeka jest uratowana. To jest sukces! Woda nadaje się do picia. Ryby i żaby wrócą do domu. One wrócą, Smurfetko, ale ty i ja pójdziemy do Gargamela, żeby oczyścić jego bajorko. O, łasica już sobie poszła. Ważniaku, może odpoczniemy chwilkę? Jasne, możemy tutaj posiedzieć. Co tak wzdychasz? Martwisz się, że Papa Smurf nie poprosił cię o pomoc? Mnie prawie nigdy o to nie prosi. Jak to nie? A kiedy mówi... Ważniaku, Ciamajdo, zajmijcie się dzieckiem. To nie prosi, co? Tak, ważniaku, i my się zajmujemy. Zostaw mnie, ty wyrośnięty niemowlaku. Hej, mały, co tam masz? Ach, to Gargamel. Rety, co mu się stało? Skurczyłem się, ty niebieski głąbie. A coś ty myślał? Tylko Papa Smurf będzie wiedział, jak zdjąć ze mnie te czary. Zabierzcie mnie do niego. Właśnie to chciałem z tobą zrobić, Gargamelu. Wiesz, Ciamajdo, jak urośnie w oczach Papy Smurfa Smurf, który złapał Gargamela? Gargamel zostanie tutaj, w smerfusiowej wiosce, aż do powrotu Papy Smurfa. Ja, to po prostu oburzające. Och, Papo Smurfie, ta twoja odtrutka zadziałała smurfowo. Tak, Smurfetko. Mam nadzieję, że żadne żywe stworzenie nie zatruło się. To niezwykłe, wprost nie do wiary. To prawda, Papo Smurfie. Ja cię proszę, pomóż mi. Błagam, jesteś jedyną moją nadzieją. Ale zgodzisz się chyba, Papo Smurfie, że najpierw trzeba uczcić zwycięstwo. Gdybym ja był teraz normalny. Wszystko przyjdzie czas. Nie. Zdumiewające. Co ja mam teraz robić? Ty sam jesteś sobie winien. Tak jest, kiedy się nie przestrzega praw matki natury. Och, Papo Smurfie, już nigdy tego nie zrobię, proszę cię. Tylko przywróć mi moje normalne rozmiary. Uważam, że należy pomóc temu żałosnemu nieszczęśnikowi. No tak,
Spróbuję ci pomóc, ale nie jestem taki głupi, żeby w naszej wiosce przywracać ci dawną postać. Oui, oui, papo smertie, to byłoby nierozsądne. Weźmiemy go do lasu, gdzie normalny Gargamel nie jest groźny. Jak ci mogę pomóc, papo smertie? Zajmijcie się obaj dzieckiem. Dziecko, znowu to dziecko. Wiesz, a papa Smurf ciągle mówi, że... Ach, milcz, Ciamajdo. O, nieważniaku, papa Smurf nigdy tak nie mówi, tylko ty. Ojej, co ja mam robić? Poczekaj, aż ja się odsunę, pracusiu. Czy możemy wreszcie zacząć? Dobrze, Gargamelu, wstrzymaj oddech. Ojej, chyba go nie zgnietliśmy. No i co? Nic się nie zmieniło. Jestem taki sam. Co z ciebie za czarnoksiężnik? Twoja odtrutka jest do niczego. Jak coś jest za trudne, to sobie nie poradzisz. Nigdy. O, to nie jest grzeczne, Gargamelu. O nie. Zdumiewające. Do licha, jestem teraz wielkości pluskwy. Obawiam się, że nawet moja odtrutka nie może ci pomóc, Gargamelu. O, papo Smurfie, nie ma dla mnie ratunku? Zdaje się, że zmniejszasz się zawsze wtedy, kiedy robisz coś złego. Może gdybyś zrobił coś dobrego, Gargamelu, powiększyłbyś się? Zrobić coś dobrego? Ty chyba żartujesz. Kto? Ja? To jest twoja jedyna szansa. Papo Smurfie, papo Smurfie! Motyl wplątał się w sieć pajęczą! Mam go uwolnić, papo Smurfie? Chwileczkę, Naturusiu. To jest chyba ta szansa, o której ci mówiłem. Nigdy w życiu nie słyszałem nic śmieszniejszego. Co mi przyjdzie z tego, że jemu pomogę? Po prostu śmieszne. Sakreble, jest! Gargamelu, uważaj, pająk! Rety! Na pomoc! Ratunku! Ratunku! Masz rację, papo Smurfie. Pomagając temu motylowi urosłem. Chociaż troszeczkę. Tak, Gargamelu. Na świecie jest dużo do zrobienia. Czasami nawet tak dużo, że nie można nadążyć. Od mnie to mówi. O, nadarza się jeszcze jedna okazja. Może pomożemy tym wiewiórkom? Chętnie. Tak, to już był ostatni, papo Smurfie. Bardzo ładnie, Gargamel. Chyba z 1000 orzechów zatargałem na górę, no i co? Nie urosłem ani trochę. Cierpliwości, Gargamelu. Na efekty dobrych uczynków trzeba czasem poczekać. Widzisz, Gargamelu? Dobrymi uczynkami naprawiasz to, co zrobiłeś złymi. No tak, ale kiedy będę znów normalny? To trudno określić. Rób często dobre uczynki. Nie, to niemożliwe. Wiesz, papo Smurfie, gdyby Gargamel pomieszkał w naszej wiosce, zrozumiałby, że to nie jest trudne. Smurf niepomyślane, Smurfetko. Dobrze, Garga Smurfie, nie ruszaj się. Garga Smurfie. Nigdy nie widziałem tak kościstych kolan, tak krzywych nóg, takiego obwisłego... Ty prędzej nie gadaj, ty przeklęty typ... Nie! Gargamelu? Przemądrzały i przepiękny Smurfie. Wiecie, nigdy nie widziałem istoty tak mądrej i zdolnej jak ty, Krawcie. Cieszę się, że tak uważasz, Garga Smurfie. Garga Smurf! Tak, i niech wszystkie smurfy pomogą mu robić dobre uczynki. Czy to nie jest niebezpieczne, że on z nami tu mieszka? Nie, gdyż to, co się stało, powstrzymuje go od skrzywdzenia nas. Nie cierpię tego. Ja też nie cierpię. Bardzo ładnie z twojej strony, że tak mi pomagasz, Garga Smurfie. Zrobię wszystko, żeby tylko urosnąć. Nie, Garga Smurfie, nie kazałem ci mieszać tych farb już teraz. Ale muszę przyznać, że barwna z ciebie postać. Ach, Gargamelu, to ładny
mi, że tak dbasz o moje kwiatki. Niedługo staniesz się dobrym smerfem. Wcale nie chcę być dobry, słyszysz? Chcę być zły, zły, zły! Och, moje kwiatki, odejdź! Przestań je depchać! Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę! Nie, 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 nie. Ojej! Maj, uwielbiam kwiatki. Ma, przyniosę jeszcze wody. Dopilnuję, żeby zawsze miały co pić. Nawet powyrywam chwasty. Niewiele brakowało. Smerf, nie wyglądasz w tej czapce, Smerfie Gargamelu. Nie wkurzaj mnie, ty niebieski głąbie. Jestem bardzo zmartwiony tym, że ciągle maleję i że wcale nie rosnę. Naprawdę? Proszę, to ci poprawi humor. Niespodzianka. A, to prezent? Dla mnie? Tak, bombowo się ubawisz. Bardzo się cieszę. Ty wstrętny mały. O nie, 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 nie. Dziękuję za prezent. Bardzo poprawił mi humor. Nie, już dłużej nie wytrzymam tego. Jesteś jedynym smerfem, który mnie nie denerwuje. Chyba nie umiem zrobić niczego tak dobrego, żeby pokonać czary. Tobie to dobrze, ty urośniesz, ty bez przerwy rośniesz, a ja do końca życia będę mały jak smerf. Co ja mam robić? To ładnie, że pomagasz mi naprawić wóz Gargamelu. Tak, ale boję się, że robię za mało dobrych uczynków. Musisz być cierpliwy. Papa Smerf wie, co robi. Podaj mi klucz. Uwaga! Pomóż mi, Gargamelu! Ale jak? Powiedz, co mam robić? Podnieś wóz, szybko. Dobrze, dobrze, już. Dobrze, Gargamelu, trzymaj. Tak, tak, robię to tak dobrze, że trzeba bardzo urosłem. Dobrze, wyszedłem. Ty rzeczywiście urosłeś. Tak, urosłem, urosłem. Niedługo będę zupełnie normalny. Uciekaj, papo Smerfie, uciekaj. Już wkrótce będę tak duży, że zdepczę każdego Smerfa. Przykro mi, Gargamelu, jesteś zbyt niebezpieczny, żeby pozostać w wiosce. Przepraszam, papo Smerfie. Nie, i co ja wyprawiam? Zachowuję się tak jak one. Nie można przewidzieć skutków działania wszystkich mikstur. A na co mi ta wasza wioska? W lesie też można robić dużo dobrego. Ale co? Co ja mam robić? Co, ty nocna łazienko? Och, jak ja bym chciał deptać robaczki, łapać kwiatki, znów straszyć małe dzieci. O, nie jest jeszcze najgorzej, mogłoby padać. Ach, jaki piękny dzień, papo Smerfie. Masz rację, to naprawdę piękny dzień. Papo Smerfie, skoro rzeka znów jest czysta, moglibyśmy się wykąpać. Oczywiście, Smerfetko, to smerfny pomysł. Uważaj na dziecko, Ciamajdo, ja pójdę popływać. Dobrze, ważniaku. Dobrze, Smerfusiu, przyniosę ci wody. Śmiochu, uważaj na dziecko. Co za okropna noc, a do domu iść nie mogę, bo tam jest ten głupi kot. A to co? A, Smerfy, oczywiście, że one. Tylko tego mi brakowało, a ja nawet nie zdołam ich przestraszyć. Jak one mogą być ciągle wesołe, ciągle się śmiać? No cóż, tylko takie towarzystwo mi już zostało. Inni chcą mnie albo zjeść, albo zdeptać, nawet klakier. Ojej, klakier! Ah!
O nie, tylko nie Smurfusia. Ojej, klakier chce zjeść małego. Zostaw go, kocurze. Poszukaj sobie kogoś większego. Co tak na mnie patrzysz? Ja też nie jestem odpowiedni. Urosłem! Jestem taki jak dawniej! Złaź z mojej głowy, kocurze! Zrobię sobie z twojej skóry rękawice, albo dywanik, a może ciepłe kapcie, albo czapkę, albo co innego. Dobrej nocy, Smurfy. Dobranoc, papo Smurfie. Dałbym głowę, że ta wioska jest gdzieś tu. I zdaje mi się, klakier, że od rzeki to na lewo, a może na prawo. Ty głupi kocurze! Co ty na to, Lakonio? Wyjdziesz za mnie? Tak! Jupia! Poprośmy papę Smurfa, żeby udzielił nam ślubu. Wiesz, mój drogi, zrobię to z prawdziwą przyjemnością. Dziękuję, papo Smurfie. Co? Chcesz, żebym była twoją druhną? Ach, będę zaszczycona. To będzie najsmurfniejszy ślub roku. O nie, nie, nie. Całej dekady. Nie, całego stulecia. Cierpię ślubów. Ale Lakonia i ja myślimy o czymś skromnym. Och, obydwoje zasługujecie na wszystko najlepsze. Właśnie, każdy wie, że kluczem do szczęśliwego pożycia jest niewyobrażalnie szalone, wystawne i huczne wesele. Nie przejmujcie się i organizację zostawcie mnie. Łasuch upiecze największy w swoim życiu tort, a Laluś dopilnuje, żeby Łasuch go nie zjadł. Och, to pasjonujące. Czuję się, jakbym sama wychodziła za mąż. Smurfetko, zaproszenia są już gotowe. Och, Weszniaku, dziękuję. Rety Smurfetko, co mam robić? Ty, Ciamejdo, rozniesiesz zaproszenia. O, fajnie, cieszę się. Daj je, pracusiu. Już się robi. Och jej. Wszyscy, których znamy, zostaną zaproszeni na ślub stulecia, który odbędzie się jutro w Dolinie Niebieskiego Dzwonka. Juhu! Baziowe elfy! Juhu! Baziowe elfy! Juhu! Baziowe elfy! Słyszycie? Juhu! Baziowe elfy! Jakbym słyszała głos Ciamajdy. Tak, to może być tylko on. Cześć, elfy! Rety, woda jest naprawdę mokra. Co w ogóle tu robisz? Lakonia wychodzi za mąż. Uwielbiam śluby. Będę miała powód, żeby się ładnie ubrać. Smurfetka zaprosiła wszystkich, ale nie będą o tym wiedzieli, jeżeli nie dostarczę im zaproszeń. Możemy ci pomóc, Ciamajdo. Dziewczęta! Rety! Poczta lotnicza! Och, ale będzie ślub! Ale będzie ślub! Ale będzie ślub! Ale będzie ślub! Bah, łowienie ryb idzie mi równie źle, jak tobie, łapanie smurfów. Nie. Och, oddałbym wszystko za jednego małego, soczystego, grillowanego smurfa. Oho, ja też. O, klakierku, złapałem coś! Co my tu mamy? Jakiś list?
od matki natury. No, no, widzę, że te bezczelne smerfy wyprawiają wesele. Wesele? W Dolinie Niebieskiego Dzwonka jutro w południe. Nareszcie będę miał je wszystkie w jednym miejscu i w tym samym czasie. Tak! Ach, ależ to będzie wspaniały ślub, bo to ja potem będę żył długo i szczęśliwie. Och, Lakonio, cieszę się, że wreszcie mamy chwilę tylko dla siebie. A, Lakonio, pójdziesz ze mną do mnie. Chcę ci pokazać coś smurfnego. Chciałem mieć chwilę dla siebie. No to ją mam. Niespodzianka! Wszystko z okazji twojego ślubu. Na twoją cześć, moja droga. Lakonia wam dziękuję. Jest naprawdę zaskoczona. Lakonia mówi, że jest prześliczna. Ciekawe, czy ja też wyjdę za mąż? Na pewno, moja droga, ale najpierw będziesz musiała dorosnąć jak ja. Lakonia mówi, że najpierw trzeba trafić na swego leśnego elfa. Albo na baziowego. Ciekawe, czy trafię na swojego smurfa. A jeśli tak, skąd będę wiedziała, że to on? La, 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 la. Och, łasuchu! To miał być tort na wesele stulecia. W razie czego zrobiłem tort milenijny, ale niechcący połasowałem. To moja wina, bo kiedy rzuciłem okiem na swoje niewiarygodnie piękne oblicze, już było po wszystkim. Nie martw się, smurfetko. Zanim zdążą powiedzieć sakramentalne, tak będzie nowy tort. Łasuch jest słodki jak jego desery. Ciekawe. O, smurfetko! W końcu! Nareszcie! Obiad! Co? Kochanie, masz ryż, którym obrzucali nas na ślubie? Byłby wyśmienity z potrawką. Łysuchu, przecież to nasz miesiąc miodowy. Nie złość się, smurfetko. To źle wpływa na trawienie. Możesz przerwać jedzenie choć na chwilę i pocałować pannę młodą? Oczywiście, smurfetko. Lepiej ty mnie pocałuj. Ach, nie. Czuję, że życie z łasuchem byłoby zbyt tuczące. Och, smurfetko, przygotowując to wesele odwalasz kawał smurfnej roboty. Będzie równie piękne jak pewien smurf, którego znam. Ach, dziękuję, Lalusiu. Ciekawe. Och, jesteś najbardziej zapierającą dech w piersiach istotą, jaką widziałem. Wprost nie mogę oderwać od ciebie oczu. Ach, Lalusiu, aż taka nie jestem. A kto tu mówi o tobie? To było o mnie. Ojej, Lalusia też nie mogłabym poślubić. Ach, jest zakochany w sobie. O, Klakierku, nie ma wesela bez muzyki, prawda? Czarodziejskiej muzyki, która sprawi, że smurfy tanecznym krokiem pójdą ku zgubie. A gdzie jest mój młotek? A! Moja czarodziejska, grająca upiornica musi być gotowa do północy. Bo dokładnie wtedy wypowiem zaklęcie i umieszczę w niej upiory. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Osiłku, możesz ukryć tort weselny przed łasuchem? Jasne, smurfetko, dla ciebie zrobię wszystko. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Osiłek jest taki duży i silny. Ciekawe. Osiłku, jesteś taki romantyczny. Biegniesz, bo nie możesz się doczekać, kiedy będziemy sami. Nie, traktuję to jako dodatkowe ćwiczenie. To twój nowy dom, skarbie. Jak ci się podoba? Ładny, ale wydaje mi się niezbyt przytulny. O, nie martw się, mój tricepsie. Jak już wypocisz swoje, będziesz ciepła jak stara skarpeta. Ha! Im więcej ćwiczymy, tym dłużej żyjemy. A im dłużej żyjemy, tym więcej możemy ćwiczyć. Juhu! Trzymaj mój krążku hokejowy. Poćwicz to.
dosyć siły, żeby poślubić Osiłka. Będzie lepiej jak zasnę. Jutro czeka nas wielki dzień. Tak bym chciała trafić na odpowiedniego smerfa. Powinien twardo stąpać po ziemi. A jak farmer? Pora wstać, moja mała stonko ziemniaczana pobudka. Kukuryku! O, farmerze, pozwól mi chociaż raz pospać dłużej. Przykro mi, pesteczko dyni, jesteś żoną farmera. Kukuryku! Po ziemi to był zły pomysł. Wolę kogoś praktycznego, jak pracuś. Wybacz, że cię obudziłem, moja laubzego. Pracusiu, co ty wyprawiasz? Łatam dziury w dachu. Przecież w dachu nie ma żadnych dziur. Nie mam zamiaru czekać, aż się pojawią. O, rady. Pracuś też się nie nadaje. A może raczej powinna mieć wesołego męża jak Skrywus? Och, jak miło po dniu ciężkiej pracy wracać do domu, gdzie wesoły mąż. Niespodzianka! Bardzo śmieszne, Skrywusie! Tak uważasz? To co powiesz na to? I na to? Małżeństwo ze Skrywusem nie byłoby do śmiechu. O, no trudno. Może poznam kogoś odpowiedniego na weselu. Oto one! Organy zagłady smerfów. Prawda, klakierku, że są wspaniałe? Teraz czas na małą próbę. O, muzyczne duchy z przeszłości! Gdy wypowiem to zaklęcie, przybądźcie! I natchnijcie metony swą złą mocą, aby powieść ku zgubie tych, co tańczą! To działa! Moje magiczne organy działają! Mamunia mówiła, że jeszcze jej będę dziękował za lekcję muzyki. A teraz, klakierku, pod osłoną nocy przetransportuję czarodziejską upiornicę do Doliny Niebieskiego Dzwonka. Naiwne smerfy nie domyślą się, że też tam jestem. Nim przybędzie ostatni weselny gość, ja będę gotowy! Da! W tej chwili złaź ze mnie, ty wstrętny kocurze! Nie widzę, dokąd jadę! Ratunku! Złaź ze mnie, złaź! Nic nie widzę! Na ślub stulecia. Musi mieć ozdoby, kokardy i fantazyjne guziki. Dobra, dobra, smerfetko, pokombinuję. Pracusiu, czy ten smerfastyczny miotacz ryżu jest gotowy? Gotowy do akcji, smerfetko. Świeci słońce i pada grad? Sprawdźmy. Czerwony dywan jest. Setka balonów jest. Rady, smerfetko. Strasznie ciężko pracujesz. Jeśli chcesz się zdrzemnąć przed ślubem, mogę ci pożyczyć moją poduszkę. La, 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 la. Zrobię z tych kwiatów ślubny bukiet dla Lakoni. Ach, szczęściara znalazła odpowiedniego chłopca. Raz, dwa, raz. Ciamajdo, co tu robisz? Uczę się tańczyć. W krzakach? Tak, nie chcę, żeby mnie zobaczył jakiś smerf. Jak mam tańczyć na weselu, skoro nie wiem, jak się to robi?
Och, Ciamajdo, bardzo chętnie cię nauczę. Naprawdę? Rety! Po prostu rób to, co ja. Smurf raz, trzy i smurf dwa, trzy i... Ach, aż się boję pomyśleć. A teraz gwóźdź programu. Dynamiczna para taneczna. Przed państwem państwo Ciamajdowie. Przepraszam. Och, Ciamajdo, miłość zwalnia z przeprosin za każde nadepnięcie na palec. Au! Au! Jeju, Smurfetko, teraz rozumiesz, czemu mówią na mnie Ciamajda? Nie martw się, kochanie. Ach, teraz jesteś moim mężem. Ach, i pójdę z tobą choćby na koniec świata. Orety, jeszcze nigdy tak wysoko nie spadłem. Ojej, kocham cię, Majdę, ale nie sądzę, żebym mogła przebrnąć z nim przez życie. Nie jest źle, całkiem dobrze. Cześć, Babo Smurfie. Smurfetko, skąd ta ponura mina? O, Babo Smurfie, chyba nigdy nie znajdę odpowiedniego Smurfa. Na co? Na męża. Och, bo każdy Smurf ma jakieś wady. To wiem. Ale Babo Smurfie, mój odpowiedni kandydat nie może mieć żadnych wad. Cóż, Smurfetko, nikt nie jest doskonały. Kiedyś poznasz Smurfa, którego smurfne cechy sprawią, że te mniej smurfne będą wydawały się smurfne. Rozumiem, Babo Smurfie. Teraz czuję się dużo smurfie. To dobrze. Powinnam się już przebrać. Pa! Ciekawe. Nie. Orety, farmerze, co tam jest napisane? Że matka natura musiała przypilnować migracji wielorybów i dlatego z przeprosinami przysłała nam swój czarodziejski orkiestron. No tak, jak usłyszała, że wyprawiamy ślub stulecia, to po prostu przeszła siebie. To odpowiedni moment, żebym porozmawiał z Leśnym. Na pewno przydadzą mu się słowa otuchy od drużby. A więc jak się czujesz, Leśny? Dziękuję, dobrze. Serio? Myślałem, że jesteś bardzo zdenerwowany. W końcu to najważniejszy dzień w twoim życiu. Tymczasem wiele spraw może pójść nie tak. Może nie dojrzałeś do małżeństwa, może ona nie jest gotowa, może ma jakieś denerwujące nawyki, o których nie wiesz, może ty masz jakieś denerwujące nawyki, o których ona nie wie, może będziesz nieszczęśliwy do końca swojego życia. No i nie zdziwiłbym się, gdybyś teraz zemdlał. Coś mi tu nie gra. Zastanawiam się... Papo Smurfie, pan młody zemdlał. Coś podobnego. Pewnie jest wrażliwy i nie wytrzymał napięcia. Już ci lepiej? Nie, Papo Smurfie, jestem przerażony. Przerażony? Tym wszystkim, co może pójść źle. Nigdy nie jest tak, że idzie jak po maśle, ale Lakonia gotowa jest podjąć ryzyko. A w ogóle to dlaczego poprosiłeś ją o rękę? Bo jest miła i dobrze nam się rozmawia. Jest moją najlepszą przyjaciółką. Rozumiem. Ma duże poczucie humoru. I świetnego krawca. I z nikim nie jest mi tak dobrze jak z nią. Rety, Papo Smurfie, ja ją po prostu kocham. Na co czekamy? Chodźmy. Ale ty, Papo Smurfie, jesteś sprytny. Nie mam zielonego pojęcia, krawcze, o czym ty mówisz. Wszystko idzie zgodnie z moim planem. Oby tak dalej. A teraz pora na taniec zagłady. A cóż to znowu?
Tańczcie, przeklęte małe smerfy! Tańczcie taniec zagłady! co tam się dzieje? Ej, przestańcie! Przestańcie! Uciekaj! Uciekaj! Uciekajcie, przyjaciele! Wszyscy są cali? Tak, ale przyjęcie to ruina. Ślub stulecia stał się katastrofą stulecia. A ja z Smerfetką uważam inaczej. Leśny i Lakonia mają przecież siebie. Jak zwykle masz rację. Te wszystkie wyszukane dekoracje tak naprawdę się nie liczą. Ja szukałam doskonałego Smerfa. A przecież sama też nie jestem doskonała. Nie, Smerfetko, ale pamiętaj, że jak kogoś kochasz, to jego smerfne cechy sprawiają, że te mniej smerfne wydają się smerfne. Bardzo, bardzo smerfne. Naprawdę. Widzicie, Lakoniu i Leśny, w końcu macie skromny ślub, jakiego zresztą chcieliście. Złóżcie przysięgę. My, Lakonia i Leśny, przysięgamy opiekować się sobą, wspólnie dzielić śmiech i łzy, akceptować siebie takimi, jakimi jesteśmy, wspólnie marzyć, wspólnie starzeć się i kochać się na zawsze. Ogłaszam was leśnym mężem i żoną. Hurra! Życzę wam małżeństwa równie pięknego jak ja. Nadal nie cierpię ślubów. Obiad gotowy. Chodźcie. Gorąca zupa i bułeczki. Miam, miam, miam. Pyszna zupa i bułeczki dla ciężko pracujących. Dziękuję, łasuchu. Proszę, proszę bardzo, Smerfusiu. Jesteś najbardziej zapracowanym smerfem ze wszystkich. No jasne, policzmy. 101 smerfów razy 3 posiłki dziennie. Zaraz ile to będzie? Zresztą nieważne, na pewno bardzo, bardzo dużo. Cóż, lubię smerfować posiłki smerfom. Prawie tak samo, jak lubię smerfować sobie. Żaden smerf nie może być głodny. Muszę nakarmić górnika, bo ciężko pracuję. O kochana, smerfetko, jeśli ty mnie nie pokochasz, będzie mi bardzo smutno. To ty, górniku? Chyba tak, ale tu tak ciemno, że nie jestem pewny. Gorąca zupa i bułeczki. Obiad? Jesteś kochany, łasuchu. Niech twoje serce zawsze będzie tak wielkie, jak twój apetyt. Zaraz skończę. O, coś podobnego. Przecież to jakaś zaginiona korona. Jak myślisz, skąd się tu wzięła? Nie mam smerfowego pojęcia, ale wiem jedno. Trzeba ją zanieść do papy smerfa tak szybko, jak tylko posmerfują nas nogi. Górniku. Papa smerf wziął smerfusia i poszedł do matki natury. Nie wróci do wieczora. Więc muszę zabrać koronę do matki natury. Ale korona jest ciężka, a matka natura daleko. Zostaw ją u smerfa najbardziej godnego zaufania. Jasne, chyba tak zrobię. Łasuchu, niech nikt nie dotyka tej korony, póki papa smerf nie powie, że to bezpieczne. Możesz mi zaufać, górniku. Tak, bo korony nie nadają się do jedzenia. Zostawiłem koronę na przechowanie u łasucha. Korona zakopana pod naszym lasem?
Dziwna sprawa. I niebezpieczna. A-a. Właściwie w lesie Smurfów zakopano aż dwie korony. Dawno, dawno temu dwa potężne tytany walczyły o władzę nad światem. Każdy z nich nosił magiczną koronę, która pozwalała zmusić wszystkie istoty do posłuszeństwa. Ach, tak? Tak! Rozkazuję ci, żebyś stał się królikiem! Skacz jak królik! Nie muszę wam mówić, że walka tytanów uprzykrzała życie innym stworzeniom w lesie. Rozkazuję ci, bądź gorylem! Jednak korony miały taką samą moc. Ta wyrównana walka trwała wiele stuleci, aż wreszcie tytani zdali sobie sprawę, że żaden nie wygra. Rozkazuję ci stać się żółtym dudkiem ze złamanym skrzydłem! Zaraz, stój! Przecież to wszystko już było! Tak, no dobrze. Więc rozkazuję ci stać się żółto-brązowym dudkiem z dwoma złamanymi! Nie! Żaden z nas nigdy nie wygra tej walki. Masz rację. Na tych utarczkach zmarnowaliśmy życie. Nie wspomnę już o tym zniszczonym, pięknym lesie. A co ty na to, żebyśmy skończyli tę głupią wojnę, wyrzucili nasze magiczne korony i jak najlepiej wykorzystali te 300 czy 400 lat, jakie nam jeszcze zostało? Tak. Może pójdziemy w świat i poszukamy tytanek? I tak dwaj tytani zawarli rozejm i zakopali swoje korony. W lesie zapanował pokój. I tak będzie nadal, ale pod warunkiem, że obie korony pozostaną pod ziemią. Ojej, pod ziemią? No. No to jest problem, Matko Naturo, bo dziś rano wykopałem jedną koronę. O rety! Będziemy mieli poważne kłopoty, jeżeli korona dostanie się w niepowołane ręce. Albo na niepowołaną głowę. Powiedz, no, czy ważniak wie, że znalazłeś koronę? Tak, papo Smurfie. Więc kłopoty murowane. Matko Naturo, zaopiekuj się Smurfusiem. Z przyjemnością, papo Smurfie. Górniku, chodź ze mną. Ach! Nie trzeba uciekać się do przemocy, łasuchu. Wybacz, ale obiecałem górnikowi, że nie pozwolę nikomu dotknąć korony. Nie mogę zrozumieć, czemu nie wolno jej nawet przymierzyć. Nie jesteś ciekawy, co to znaczy mieć koronę i być królem? Nie, chcę być tylko kucharzem. Jeśli ktoś lubi mieszać w garnku. Choć muszę przyznać, że mnie to też trochę kusi. No dalej, przymierz ją. Co ci szkodzi? Pamiętaj, obiecałeś górnikowi. Nie wolno. Po co masz słuchać górnika? A zresztą obiecałeś tylko, że żaden inny smurf nie dotknie korony. Górnik nie mówił, że nie mogę przymierzyć. Ostatecznie jesteś królem kucharzy, prawda? Ostatecznie jestem królem kucharzy, prawda? Przedstawiam Smurfa Łasucha, mistrza kuchni. Smurf Łasuch, mistrz kuchni. Kucharz Łasuch, mistrz Smurf. Tak jest, Łasuch, pan Smurf. Łasuch, pan Smurf. Chodźcie, zaraz wam się dostanie. Chodźcie. Zaraz wam się dostanie. Hej, łasuchu, co ugotowałeś? Zapomniałeś nam podać deser? Dzisiejszy dzień to początek nowego życia Smurfów. Od tej pory wszyscy będziecie słuchać rozkazów łasucha, pana Smurfa. Pana Smurfa? Ale jesteś śmieszny! O, zajmij się lepiej gotowaniem, królu! To wcale nie jest śmieszne! Proszę, panie Smurfie, masz tu coś śmiesznego! Ty, głupku jeden! Zaraz ci zademonstruję moc pana Smurfa! Pokaż nam, jaki jesteś zabawny, zgrywusie! Tak, panie Smurfie! O!
Uwaga, smerfy! Słuchajcie, co powiem! Od tej chwili macie robić wszystko, co wam każę! Tak, panie smerfie! Pracusiu! Tak, panie smerfie! Rozkazuję ci zbudować dla mnie olbrzymi piec na głównym placu wioski! Tak, panie smerfie! A pozostali moi poddani niech przysmerfują ogromną ilość owoców i orzechów! Tak, panie smerfie! Przynieście jedzenie na plac wioski! Tak, panie smerfie! I zbudujcie tam ogromny pomnik na moją cześć! Dla pana smerfa! Tak, panie smerfie! Jak myślicie, czemu łasuch zadzwonił na kolację tak wcześnie? Może teraz będzie nas karmił 4 razy dziennie. Wcale bym się nie zdziwił. Osiłku, czemu nie pracujesz przy tamie? Malarzu, czy praca na moście już jest skończona? Zbieramy owoce i orzechy dla pana smerfa. Tu się dzieje coś bardzo dziwnego. Bardzo, bardzo. Zapewniam cię, że to będzie najwspanialszy płaszcz, panie Smerfie. A ja cię zapewniam, że pan Smerf musi mieć wszystko najlepsze. Dlaczego Smerfy nie wykonują swoich obowiązków? A, papa Smerf, były przywódca Smerfów. Łasuchu, przestań się wygłupiać i oddaj papie Smerfowi koronę. A ty, czemu tu jeszcze stoisz, górniku? Ruszaj do roboty. Tak jest. Już się robi, panie Smerfie. Niesamowite. Nie dziw się, papo Smerfie. Tak jest. Korona dała mi władzę nad wszystkimi stworzeniami na świecie. Ojej, chyba łasuchowi coś się stało. Jeju, może zjadł coś nieświeżego. To przez koronę widzieliście, co zrobił z górnikiem? Moja moc może rządzić nawet tobą, papo Smerfie. Łasuchu, zastanów się przez chwilkę. Będziesz słuchał pana Smerfa! Wielki Smerfie! Widzisz, papo Smerfie? Jestem wielkim Smerfem! Najwspanialszym ze Smerfów! A teraz, papo Smerfie, idź do domu i zostań tam! Tak, panie Smerfie! O nie, papę Smerfa też załatwił. Co teraz zrobimy? Och, ukryjmy się w lesie, póki się nie ściemni. Kiedy wszystkie Smerfy zasną, spróbujemy uratować papę Smerfa. Daj mi się zdrzemnąć, klatier, natychmiast zejdź stąd, no! No, kogo my tu mamy? Przecież to Gargamel. Wcześniej czy później miałem się za ciebie zabrać. Śpimy i przyśniły nam się Smerfy, klakierku? Ale i tak je zjemy. Stań się tchórzliwym kotem. Coś ty zrobił z moim kotem? Och, nieważne. Będzie więcej smerfowego gulaszu dla mnie. Gargamelu, rozkazuję ci. Stań się psem. Nie bądź śmieszny, mały. Siad, pies Gamel. A teraz aport. Dobry pies, pies Gamel, dobry pies. Co tu się dzieje? Ten smerf w koronie rzucił na mnie jakiś zły urok. Muszę wyjaśnić sprawę. Nie daruję mu tego. O nie! Ojej, przecież to straszne. Łasuch zagonił wszystkie smerfy do pracy? A wszystko po to, żeby zbudowały mu jakiś głupi pomnik z ciasta. To dla niego typowe. Niestety nie uda nam się niepostrzeżenie dostać do domu papy Smerfa. Musimy udawać, że jesteśmy pod wpływem mocy łasucha. Chodźcie. Och, papo Smerfie, słyszysz mnie? Wody. Biedny papa Smerf, on chce pić. A, zaraz mu przyniosę. Czy coś jeszcze możemy dla ciebie smerfnąć, papo? Wody. Za późno, smerfetko. Wody. Papa Smerf też jest pod działaniem uroku.
Co ty tu robisz? Jeju, osiłku! Jeju, osiłku! Przyszedłem tylko po wodę dla wodza! Dobrze, nabieraj! Nie przejmuj się, drogi Papo Smurfie! Ciamajda już idzie! Proszę, Papo Smurfie! Tylko nie pij za szybko! Ojej! Papa Smurf ma kłopoty z piciem. Dziękuję, Smurfy. Jest tak, jak myślałem. Wystarczy ochlapać się wodą, żeby odczynić urok magicznej korony. Więc musimy ochlapać wodą wszystkie Smurfy. Ojeju, pójdę jeszcze po wodę. Nie, nie, moje dzielne Smurfy. Łasów wykorzysta swoją moc i nas zatrzyma. Musimy pójść do Matki Natury. Ona poradzi, jak przeciwdziałać mocy magicznej korony. Czy poddany Ciamajda przyniósł wodę, jak kazałeś, panie Smurfie? Wodę? Wodę? Nie chciałem wody! Woda jest bardzo niebezpieczna dla moich planów! Wybacz, panie Smurfie! Ciamajda jest jednym z brakujących Smurfów. Smurfetki Ważniaka i Smurfusia też nie ma na liście. Chcą uwolnić swojego ukochanego papę Smurfa! Trąbcie na alarm! Za nimi! A jeśli Matka Natura nam nie pomoże? Wtedy nie wiem, co zrobimy. Znaleźli nas, uciekajmy! W którą stronę smerfnęli, panie Smurfie? A skąd ja mam wszystko wiedzieć? Rozejść się i szukać! Tak, panie Smurfie, tak, panie Smurfie. Jak oni sobie beze mnie radzili? Szybko, Smurfy, musimy dotrzeć do Matki Natury przed świtem. Tak, Papo Smurfie, jest jeden sposób, żeby zapanować nad magiczną koroną. Niestety najpierw trzeba odnaleźć drugą koronę. To będzie bardzo niebezpieczne. Kiedy ją odnajdziesz, jak najszybciej przeczytaj te czarodziejskie słowa. W przeciwnym razie korona przejmie kontrolę nad tobą, tak jak tamta korona zawładnęła biednym łasuchem. Przejrzałem wszystkie zaklęcia od abrakadabra do zypy dydoda. To musi mieć coś wspólnego z koroną. Co ty wyprawiasz, głupi kocie? Co? Ojej, nawet mój wspaniały, wredny klakier przez tego Smurfa został zamieniony w strasznego tchórza. Aha! Mogłem się domyślić. Zaklęcie nie jest wodoodporne, dlatego kąpiel w rzece uwolniła mnie od uroku. Teraz muszę znaleźć tego małego niebieskiego. To? Co to? Aha, tam jesteś! Śmierdzący Smurfie! Tylko nie spadnij i nie połam sobie korony, zanim do ciebie dotrę. Tu gdzieś jest podziemny labirynt, który prowadzi do drugiej korony. Jeśli moje obliczenia są prawidłowe, labirynt zaczyna się tam. Ojejku! Tak, twój głupi pomnik doprowadził mnie prosto do wioski, a specjalny zraszacz uchroni mnie od twoich czarów, żałosny panie Smurfie. Co? Ja ci pokażę. Teraz już nie masz nade mną władzy. Zejdź stamtąd i zmierz się ze mną, panie Smurfie. No. Zejdź, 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 zejdź. Czasem ciasto może opaść. Teraz już nic mnie nie zatrzyma. Skończyły się twoje mokre czary, Gargamelu. Rozkazuję ci stać się myszołowem. A teraz leć daleko stąd. Tak, panie Smurfie. Ech, jak ja nie cierpię Smurfów! Ślepy zaułek. Nie rozumiem. Według mapy, Papo Smurfie, korona powinna być tutaj. Masz rację, Ważniaku, ale boję się, że mapa może być błędna. Ojej!
się na ziemi! Wszystkie smerfy są całe? Tak, babo smerfie! No tak, teraz wszystko jasne. Już nigdy nie znajdziemy drugiej korony. Masz rację, ważniaku. Chyba, że spojrzymy tam. Znaleźliśmy złotą koronę tytanów. Panie Smerfie, papa Smerf i Smerfy zbliżają się do wioski. Ach, to będzie piękne widowisko. Chodźcie, moi wierni poddani. Zobaczycie, jak wasz pan rozprawi się z papą Smerfem raz a dobrze. Papo Smerfie, przyszło mi na myśl, że z przyjemnością założyłbym magiczną koronę i zmierzył się z łasuchem. W żadnym wypadku. Chciałem tylko trochę pomóc. Klakier! Klakier! Gdzie jesteś, parszywy kocie? Szybko, nadchodzi Gargamel. Kryć się! Klakierku! O! Dobra okazja, żeby sprawdzić, czy magiczna korona działa. Byłbym zapomniał. Zaklęcie matki natury! Korono, korono, pod ziemią ukryta. Znam twoją moc i o nic nie pytam. Korono tytanów, twoja magia trwa. Pamiętaj tylko, kto tu rządzić ma. O, papa Smerf! Co za miła niespodzianka! A ty powiesz, naprawdę, Gargamelu? O nie! Jeszcze jedna korona? Gargamelu rozkazuje ci, stań się osłem! O nie, bądź... No, papo Smerfie, jakie to uczucie być potężnym? Cieszysz się, co? Z taką koroną możesz zostać królem czarodziejów! Co się śmiejesz? Daruj sobie te gadki. Mówisz do papy Smerfa, prawda? No tak. Możecie już wyjść, moje Smerfy. Gargamel poszedł. No, działa! Pozbyłeś się Gargamela. A teraz ja pozbędę się ciebie. Przygotuj się na spotkanie z panem, papo Smerfie. Rozkazuję ci, stań się kurczakiem. O, to wcale mi się nie podoba. Rozkazuję ci, stań się wężem. Długo to jeszcze będzie trwało? Jest tak jak z tytanami. Papo Smerfie, przecież żaden z was nie wygra. Wypadło mi z głowy, Smerfetko. Chyba, że zmuszę go, żeby... Tak jest, Smerfie łasuchu, bądź nietoperzem. W ciągu dnia nietoperze wiszą głową do dołu. Co się stało? Jej! A czemu ciągle jej i jej? Powiesz do widzenia matce naturze, Smerfusiu. No, prawie. Do widzenia, moje kochane Smerfy. Już nigdy korony tytanów nie zagrożą waszemu lasowi. Ciekawe, gdzie ona schowa te korony. Jak myślisz? Tam, gdzie żaden Smerf ich nie znajdzie. Spytałem tylko. Jeju, łasuchu, chyba będziesz jadł ciasto jeszcze 100 lat. Nie wiem czemu, ale na jego widok robi mi się niedobrze. Nawet kęsa już nie zmieszczę. Ojej, co my zrobimy z tym ciastem, papo Smerfie? Cóż, Smerfetko, może rozdamy je przyjaciołom podczas świąt. No. Och, jak dobrze, że pada śnieg. Wtedy wszystkich ogarnia prawdziwie świąteczny nastrój. Lepiej usuń się na bok, Marudo. Muszę uprzątnąć śnieg, zanim zaczną się święta. Nie cierpię świętowania. Jak sobie chcesz. Pamiętaj, że cię ostrzegałem. Dlaczego nie robisz razem z nami dekoracji? Nie cierpię robienia dekoracji! Nie wygłupiaj się! Każdy smerf wie, że przygotowanie do świąt to połowa radości ze świąt. Chodź, na pewno się do czegoś przydasz.
A, ten dekor! To będą najpiękniejsze ozdoby, jakie kiedykolwiek zrobiliśmy. Ojej, naprawdę, tak myślisz? Ej, Smurfy! Macie jakąś robotę dla Marudy? Aż się pali do pracy. Dla Marudy nie! Nie chcemy tu zrzędy. Właśnie, osiłek dobrze. Przemawia przez was prawdziwy smurfny duch. Niech może więc spróbuję pomalować twarz aniołom. Świetnie, chodź, ale będzie zabawa. Udało się. Bierz pędzel i maluj. Nie mówcie, że Maruda wam pomaga. O tak, papo Smurfie. Jestem pewna, że gdyby go raz coś wciągnęło, zmieniłby się jego stosunek do życia. Och, Mondie! To ma być anielska mina według ciebie? Aniołki mają mieć rozanielone twarze. Nie cierpię rozanielonych twarzy. Ach ty! Ojej! To będzie trudniejsze niż myślałam. Och, i co ja teraz zrobię? Mamy Wigilię, a wszyscy moi pomocnicy są chorzy. Ta choroba nie mogła uderzyć w gorszym momencie. Proszę się nie martwić, święty Mikołaju. Ja jeszcze trzymam się na nogach. Ale chyba już niedługo. Na szczęście wszystkie zabawki mamy zrobione. Trzeba je tylko zapakować. Ojej, nie dam rady we dwóch. Smurfy mi już kiedyś pomogły. Może pomogą i tym razem. Musimy się tylko pośpieszyć. Uwaga, Smurfy! Po raz ostatni wzywam ochotników! Czy jeszcze ktoś chciałby pomóc ścinać choinkę? Chodźcie, Majda! Ojej, zaczekajcie na mnie! Ja chcę pomóc! Ojej, przepraszam. No dobrze, skoro jesteśmy już wszyscy... Chwileczkę, Drwalu! Jestem pewna, że Maruda też chciałby pójść, tylko muszę go Przykro znaleźć. Mi, Smurfetko, ale nie możemy dłużej czekać. Zwłaszcza na Marudę. Za mną, Smurfy! Tak, idziemy! Smurfujemy piękną choinkę! Ojej! Oddala się ostatnia szansa Marudy, żeby włączyć się w przygotowania do świąt. Niepotrzebnie sobie zawracasz nim głowę. Wiadomo, że to przegrana sprawa. Ojej! Maruda? A więc tu się przede mną schowałeś? Jak macie się udzielić świąteczny nastrój, jeśli nie zdobędziesz... Wielki Smurfie, czy widzicie to, co ja? Latający renifer. Na pewno od świętego Mikołaja. Ojej! Patrzcie, przyniósł list. Och, na Smurfa. I co? Święty Mikołaj potrzebuje natychmiast naszej pomocy. Renifer zawiezie nas do niego. Szybciej, kochane Smurfy! Rety, papo Smurfy! Jeszcze nigdy nie latałem. Ta Maruda, zdaje się, że mimo wszystko los dał ci jeszcze jedną szansę. Nie cierpię mimo wszystko. Ach, spójrz na tych wszystkich szczęśliwych ludzi. Śpiewają kolędy. Piekło świąteczne smakołyki, ubierają choinki. Och, tylko jednego nienawidzę bardziej niż gwiazdki. No, czego, seniora? Samych świąt, ty głupcze. I tego, że wszyscy cieszą się z prezentu od Mikołaja. Tylko nie ty. A gdybym wiedziała, gdzie mieszka ten święty, wybiłabym mu z głowy te głupie prezenty. Na cień sępa. Czy to możliwe? Co tam widzisz? Okazję, żeby zepsuć wszystkim święta! Pospiesz się, skarbie! Trzymajcie się mocno, drogie Smurfy! Zaraz będzie zakręt! Marudo, czy nie uważasz, że latanie jest cudowne? Marudo! Nie cierpię latania! Dzio! Dzio! Szybciej! Szybciej! Nie możemy stracić z oczu tego renifera! Nic, Poncho, co ty wyprawiasz? Szykuję pończochę dla świętego Mikołaja. W tym roku poprosiłem o mnóstwo prezentów. Chyba żartujesz. Piszę do tego świętuszka od wielu, wielu lat i nigdy nic mi nie przyniósł. Nawet jednego maciubciego Smurfa. Widać, nie zasłużyłeś. Ja jestem pewien, że mnie przyniesie wszystko, o co go poprosiłem, zwłaszcza gdy przeczyta, jakim to grzecznym chłopcem byłem przez cały rok. Nie rozśmieszaj mnie!
Na tym świecie tylko w jeden sposób można zdobyć to, czego się chce. Trzeba to sobie wziąć samemu i tak właśnie zamierzam postąpić z tymi przeklętymi smurfami. No, chłopcze, jak ci się podoba moje najnowsze przebranie, co? Och, i on mnie mówi, żebym go nie rozśmieszał. Nie krzywcie się, skrzaty, wypijcie do dna. Mój ziołowy rosołek zaraz wam przywróci zdrowie. Parę dni poleżysz i poczujesz się jak młody skrzat. Ale co z pakowaniem zabawek? Nie przejmuj się, smurfy się już wszystkim zajęły. Jak się spisują moje małe smurfy? Ho, naprawdę znakomicie, papo smurfie. Zawsze na nas możesz liczyć, Mikołaju. No, prawie na wszystkich z nas. Ach, Marudo, masz zamiar tak stać bezczynnie? Pomyśl o dzieciach, które przez ciebie nie dostaną prezentu. Mógłbyś przynajmniej zejść nam z drogi. Nie cierpię schodzić z drogi. Monsieur Nicolas, my prawie fini. Co dalej? Teraz napełnijcie zabawkami mój worek. Mają się zmieścić do jednego worka, trzeba być smurfniętym, żeby tego żądać. To jest czarodziejski worek, moi przyjaciele. Zacznijcie go napełniać, to się przekonacie. Dobrze, sam pan tego chciał. Widzicie, przyjaciele? Worek jest bez dna. Choćbyście włożyli do niego nie wiem ile zabawek, zawsze znajdzie się miejsce na następne. Jest, mój skarbie! To dom świętego Mikołaja, wio! Na bieluszkim śniegu bez trudu wypatrzę moje słodkie niebieskie cukiereczki. Uwaga! Piękna robota, Drwal. Tak! Ojej, naprawdę smurfna choinka! Wolałbym podziwiać ją żywą w Boże. Hej, patrzcie, bałwan! Ojej, ale połatany! Zastanawiam się, po co mu ten worek? Pozwólcie, że wam pokażę, wy małe niebieskie niedojdy! Gargamel! Och, jakżeż cudownie niegodziwe robią się nareszcie te święta. I pozostał lekki jak piórko, widzicie? Nic dziwnego, że możesz roznieść tyle prezentów w jedną noc. Teraz już tak, dzięki wam, moje smurfy. Słuchajcie, może uczcimy to wydarzenie kubkiem mojego gorącego rosołu? Dobry pomysł. Doskonały. Wielki smurfie, a gdzie Maruda? Tu jesteś, nie przyłączysz się do nas? Gdzie twój świąteczny nastrój? Ach, smurfetko, nie widzisz maleńka, nie ma go. Właśnie, marnujesz tylko czas, idziemy. Maruda to absosmurf, nie beznadziejny przypadek. Nie cierpię absosmurfnych przypadków. Dobra robota, seniora! No, zobaczymy, jak się udadzą te święta bez worka zabawek i mcz Mikołaja! Wio! Wio! Łasuchu, ten rosół jest wprost wyśmienity. Chętnie wziąłbym go trochę ze sobą, żeby móc posilić się w drodze. Ej, smurfetko, dokąd to? Zobaczę, co u Marudy. Może gorący rosół rozgrzeje mu duszę. Jego duszy nie rozgrzałabyś nawet pochodnią. Posłuchaj, ważniaku. Wielki smurfie, co się stało? Och, papo smurfie, spójrz! Zabawki zniknęły i Maruda też! Barszczyk z niebieskimi łuskami bardzo by mi dziś smakował. Wio! Nie! Stój! Stój! Ha, ha, ha!
za głupiec łazić środkiem drogi. O, no tak, gargamy, mogłam się domyślić. Właśnie, mogłabyś uważać, ty drogowy pirat, jak jeździć. A może to ty byś nie wchodził mi w drogę, ty niezdarny czarowniku. Nie chcę sobie psuć świątecznego nastroju, Chlorindo, więc udam, że tego nie słyszałem. A ja nie będę udawała, głupcze, że nie popsułeś mi humoru. Aleś mu nagadała. Nie ma wątpliwości, papo Smurfie. Rzeczywiście ktoś tu był. Oj, jeśli nie odzyskam worka przed zapadnięciem zmroku, co to będzie za Boże Narodzenie? Proszę, Mikołaju, żebyś natychmiast zaprzął krenifery do sań. Musimy ruszyć z tropem złodziei. Masz rację, papo Smurfie. A co z Marudą? Dam głowę, że gdy znajdziemy zaginiony worek, odnajdzie się i zaginiony Smurf. Nie mogę się już doczekać pierwszej gwiazdki. Jak Mikołaj przyniesie mi nowe zabawki, będę mógł wyrzucić ten złom. Hej, a może chcesz tego pajaca? A? Gargamel szczęśliwy, bardzo niegodziwy, tralalala. Już jestem, kochani. Tylko nie gadaj, że złapałeś jakieś smerfy. Napaść swój wzrok tym widokiem! Co? Raju, o! Gdzie moje smerfy? Daj, ja je znajdę! I co? Prezent, ale zabawki! To jeszcze nie wszystkie! Dawaj, wystarczy! Rety, nie wiem co powiedzieć! O co ci chodzi, bałwanie? No, to ty mi je kupiłeś, no nie? Jak pragnę smerfa, mózg całkiem zamarł ci na tym rodzie. Co to jest? Wesołych świąt życzy święty Mikołaj? Rety, to musi być jego worek. Naturalnie. Chlorinda mu go ukradła. A potem przez przypadek zamieniliśmy worki. No to teraz te zabawki są moje, co do jednej. Nie bądź śmieszny, Nicponiu. Wkładaj je z powrotem do worka, żebym mógł go podłożyć w miejsce mojego. No masz, wkładaj, a ja się ubiorę. Ale... Słyszałeś, co powiedziałem? Pakuj zabawki. Jak sobie życzysz. Muszę się pośpieszyć. Zaraz. Czym by go tu wypchać? Aha! Tylko ostrożnie z tymi zabawkami, Gamoniu! Dobrze, jasne. Włożę mu też trochę zabawek. Ech, teraz lepiej. Lepiej, a niech nie. Spakowałeś już wszystko? Zajrzyj i sprawdź. Szybko się uwinąłeś. Solidna robota, chłopcze! Może kupię ci jakąś zabawkę, jak zamienię smerfy w złoto! Dzięki, Gargusiu, jesteś nazbyt hojny! Hurra! Teraz mam wór zabawek. Muszę tylko znaleźć dla nich jakąś dobrą kryjówkę. Droga wolna! Chodź, klakier, przewietrzysz się! Ależ to będą wspaniałe święta! Och, Marudo, masz zamiar stać tak bezczynnie? Pomyśl o dzieciach, które przez ciebie nie dostaną prezentu! Maruda to absosmerf niebeznadziejny przypadek. Nie cierpi absosmerf niebeznadziejnych przypadków. Śnieg coraz bardziej zasypuje ślady, papo Smurfie. Może dalej chodźmy lepiej piechotą. Jeśli zgubimy ten ślad zabawki, mamy z głowy. Obyśmy znaleźli Marudę. Maruda na pewno wie, kto ukradł worek. Gdybyśmy liczyli na tego Smurfa, to lepiej od razu pożegnać się z gwiazdką. Trzymajcie się, przyjaciele. Zjeżdżamy na ziemię. Zobaczysz, ptaszyno, jakie zaraz wystrzelą płomienie. Wyobrażam sobie! Piękne i gorące! Ojej, Drwalu, co się tam dzieje? Chyba bierze się za rozpalanie ognia. To historyczna chwila, mój skarbie!
Dziś puszczę z dymem cały świąteczny nastrój! Ojej, czy któryś z was też czuje dym? Oto Smerfa, robi się gorąco! Skaczemy! Ojej, dokąd smerfujemy? No to nie, nie gadaj, tylko się odwijaj! Tutaj! Szybciej, szybciej! Moje smerfy! Twoje co? Zamieniliśmy worki, stara wiedźmo! Wszystko przez ciebie, ty cymbale! Świąteczna przerwa skończona! Wracamy do codzienności, wynędzne pokurcze! A to są te prezenty? Co do jednego! Za skarby świata nie pojmę, czemu dzieciaki tak co roku czekają na te śmieci! A tobie właściwie to po co one? Chcesz zobaczyć? Żegnajcie święto! A niech to! Jest podła tak samo jak ja! Jej, może nawet bardziej. Jak tylko wrócimy do domu, przekonasz się, że nie ma. Doskonale, Gargamelu. Masz wreszcie swoje smerfy. Pozwolisz więc, że cię odprowadzę do wyjścia. O! To nie są zabawki. Co to ma znaczyć? Co to za sztuczka? Żadna sztuczka. To muszą być te zabawki, chyba że... Chyba, że zwiększyłem podstęp pewnego małego chytrusa. Ho, ho, to będzie idealna kryjówka, klakierku. Chodź, klakier, wracamy. Jutro mam cały dzień, żeby się cieszyć z moich tak niecnie zdobytych prezentów. Nie cierpię niecnie zdobytych prezentów. Och, ach, nie cierpię ochów i achów. Wiesz co, kocie? Kiedy myślę o tych wszystkich biednych dzieciach, które spodziewają się pięknych prezentów, chce mi się po prostu śmiać. Wio! Wio! Tam głowę, że nic mu na pewno ma worek Mikołaja. Lepiej dla ciebie, żeby go miał, bo inaczej ty będziesz miał bezsmertne święta. Stój! Jest ten podstępny gagatek. Gdzie go ukryłeś? Gdzie jest worek? Nigdy wam nie powiem, zabawki są moje, moje! Worek! Moje zabawki! Nic nie widać. Śnieg zasypał ślady komplet mą. To będą pierwsze święta, w których nie wezmę udziału. Och, tak mi przykro, święty Mikołaj. Wio, wio! Wielki Smerfie, szybko do sali. Już go doganiamy! Pędzi w stronę urwiska! Nie cierpię urwisk! W samą porę, święty Mikołaju. Och, Marudo, a jednak uratowałeś święta! Tak, zdałeś się wspaniale! Wio! O nie! Ratunku! Ratunku! Na pomoc! Na pomoc! Kochana Chlorindo, to za szczęście, że to ty miałaś smerfy. Masz rację, ty pechowy czarowniku. A niech cię, co ty wyprawiasz? Szybko, smerfujemy stąd! Czekamy, smerfujemy stąd! Och, wielki smerfie, moje smerfiątka, szybko, Mikołaju, zawracamy! Och, Lorindo, zapłacisz mi za to! Ty podstępna wiedźmo! Żegnaj, Gargamelu, wesołych świąt! Nie, wio! Nie, czekaj, wracaj, nie zostawiaj nas tutaj! To chyba nasze ostatnie święta.
Tak więc, ponieważ święty Mikołaj jest bardzo spóźniony, wszyscy pomożemy mu dostarczyć prezenty. Zapraszam do sań, drogie Smerfy. Hurra! Będziemy rozwozić prezenty! Och, jakże mam wam dziękować! Najwięcej podziękowań należy się Marudzi. A my przez cały czas myśleliśmy, że brak mu świątecznego ducha. Protestuje nie wszyscy, Osinku. Ja, jeden Smerf ważniak, zawsze wiedziałem, że pod szorstkim obejściem Marudy kryje się serce ze zła. Chyba możemy ruszać. Trzymajcie się, przyjaciele. Kiedy sobie pomyślę, jakie szczęśliwe będą dzieci, kiedy rozpakują prezenty. Nie mogę się nie uśmiechnąć. Nie cierpię się uśmiechać, ale też nie mogę się powstrzymać. Ho, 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 ho! Wesołych świąt! Dobranoc, Ciamajdo. Dobranoc, Śpiochu. Dobranoc, Marudo. Nie cierpię życzyć dobrej nocy. Dobranoc, Merwetko. Dobranoc, Marudo. Dobranoc, Ważniaku. Dobranoc, Smerfetko. I pamiętajcie, że wczesne kładzenie się spać i wczesne wstawanie czynią Smerfa... Dobranoc, Ważniaku. Dobranoc. Dobranoc, Papo Smerfie. Dobranoc, moje małe Smerfy. Dobranoc, Papo Smerfie. Ach, w tym księżycu naprawdę coś jest, coś wyjątkowego. Czuję to. Smerfny poranek. Czas na moją serenadę do słońca. O! Co to jest? O-o, to pewnie jedna z niespodzianek z Grywusa. To nie jest jedna z niespodzianek z Grywusa. Czołem, Harmoniuszu, co tam masz? Nie wiem. No to rzućmy okiem. Such, beżuch, to syczy jak wąż! Niech ktoś to szybko usunie. Malarzu, ty to zrób. Nie wrobisz mnie. Dzień dobry. Herek! Pozbądź się tego. Pozbyć się tego? Tak, pozbądź się tego. Prawda, że te kwiatki są cudne? Właśnie dla mnie? Dziękuję, Ciamajdo. Niech papa nie zagląda, tam jest wąż. Rady, ważniaku, czemu mi nie powiedziałeś? Ktoś go zostawił pod drzwiami. Węża, a to niespodzianka. Wiecie co, Smerfy? Najprościej będzie sprawdzić. Nie mogę patrzeć. O, kto by się spodziewał? To Smerfie niemowlę. Smerfie niemowlę? Ach, najsłodszy Smerf na świecie. Ejże. To najsmerfniejszy Smerf, jakiego kiedykolwiek smerfowałem. I co my teraz zrobimy? Marzyciel i Ciamajda idą po mleko. Tak, Papo Smerfie. Pracusiu, zmajstruj mu łóżeczko. Już się robi, Papo Smerfie. Krawcze, uszyj mu ubranko. Coś wyszukanego? Odpowiedniego. Babeczkę ze smerfojagód? Za wcześnie, ale dziękuję. Myślę, że taki mały Smerf najbardziej potrzebuje intelektualnej stymulacji, którą ktoś obdarzony moją zmysłowością... Ważniaku! Co, Papo Smerfie? W tej chwili temu dziecku najbardziej potrzeba miłość. Myślę, że akurat tego tomu u nas nie zabraknie. Zechcesz, Marudo, zanieść owsiankę Smerfusiowi? Nie cierpię małych Smerfów.
Babeczka kaszkę ważyła, dzieci swoje karmiła. Jednemu dała w miseczce, drugiemu dała w kubku, a trzeciemu łebek ukręciła i frrr, poleciała. Ach, maluszko, czuję, że będziemy się cudnie bawić. Chodź no, Marudo, chcesz posłuchać mojej kołysanki? Nie cierpię kołysanek. Jak ci się podoba moje nowe arcydzieło? Nie cierpię arcydzieł. Marudo, chcesz się przejrzeć w lustrze dla małego? Zmieścimy się w nim obaj. Nie! O, ciekawe, co go ugryzło? Szybciej, Ciamajdo! Przez to szczekanie robię się nerwowy. A jak jestem znerwowany, Ciamajdo! Wybacz, marzycielu! Papo Smurfie! Papo Smurfie! Mam dla dziecka niespodziankę! Przyznajcie, że leży jak ulał. Papo Smurfie! Niespodzianka dla dziecka! Marudo! Co, papo Smurfie? Marudo, czemu nie wejdziesz do domu i nie poznasz małego? Przecież wiesz, że dziecko potrzebuje smurfliwej opieki. Nie cierpię smurfliwej opieki. Mały płacze. O co mu chodzi? Ciamajdo, co się stało? Nie wiem. Analiza, którą postawiłem po wnikliwym przeanalizowaniu symptomów, brzmi: chroniczny beksus histericus z początkami wrzaskardii. Ważniaku, nie ma takich chorób. Och, papo Smurfie, a jeżeli mu naprawdę coś dolega? Nie, Smurfetko, nie ma powodu do obaw. Naprawdę? Trzeba mu tylko zmienić mokrą pieluszkę. Pieluszkę? Czemu licha jest pieluszka? Mydło i woda, ręcznik, puder. Pielucha, agrafki, gotowe. W życiu nie widziałem bardziej smurfnego ubranka. Całe życie tylko ciuchy, ciuchy i ciuchy. A teraz pieluchy, pieluchy i pieluchy. Wiesz, ważniaku, tak się zastanawiam. Skąd się w ogóle wziął ten mały smurf, co? Chyba żartujesz, Ciamajdo. Ciamajdo, każdy wie, skąd się biorą małe smurfy. Dzieci rekinów, dzieci krewetek, dzieci leniwców. Niby są tu wszystkie dzieci, ale ani słowa nie ma o dzieciach smurfów. Proszę! Papo Smurfie, czy moglibyśmy porozmawiać? Oczywiście, ważniaku. Co cię nurtuje? Więc zapewne ta wiadomość zaszokuje cię, papo Smurfie, ale ja, Smurf Ważniak, trafiłem na pytanie, na które nie umiem odpowiedzieć. Nie? Upokarzające, co? Ty, papo Smurfie, jesteś taki mądry i nauczyłeś mnie wszystkiego, co wiem, co ważne, oprócz jednej małej, maciupeńkiej informacji. Ale o co chodzi? Dobrze, papo Smurfie. No więc skąd się biorą dzieci smurfów? Muszę przyznać, że oczekiwałem tego pytania. Otóż czasem podczas pełni zjawia się mały smurf, żebyśmy mogli go kochać. To wielka tajemnica. I być może jest to największa tajemnica wszechczasów. Nie cierpię! O, Marudo, dobrze, że jesteś. Mam jeszcze dużo pracy. Mógłbyś zająć się dzieckiem? No dobrze. Niewiarygodne.
Smerfie, możesz być dumny ze mnie. W ciągu ostatnich 5 dni uporządkowałem twoje książki i chcę je utrzymać w tym stanie. Dziękuję, ważniaku. Jak zawsze powtarzasz, każda rzecz ma swoje miejsce. Należy tego przestrzegać, bo to podstawa porządku. Papo Smerfie, to potworne. Jak długo to dziecko będzie robić, co mu się podoba? Niedługo, ważniaku. Tylko przez jakieś 150 lat. A dzieciństwo mija tak szybko. Malutki, la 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 la. La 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 la. Kłysz, Lorrain, spójrzcie tylko. Małemu na pewno spodobają się te skarpeteczki. Ojej, ojej. Papo Smerfie, Papo Smerfie, pozwól tu. Papo Smerfie, Bocian ma list do ciebie. Dziękuję. Z przyjemnością informujemy, że przez pomyłkę dostarczyliśmy wam małego Smerfa. Kolor niebieski, waga 56 gramów, biała pielucha, srebrna agrafka. Proszę zwrócić go doręczycielowi. Przepraszamy za wszelkie niedogodności, jakich mogliście doświadczyć. O matko! Oddać mu dziecko? Nigdy w życiu! To okropne! To nie jest śmieszne! To żałosne! Niesprawiedliwe! Już, już, moje Smerfy, proszę. Obawiam się, że nie możemy nic zrobić. Ten doręczyciel wykonuje tylko swoje obowiązki, a mały Smerf musi zostać zwrócony. Nie cierpię zwracać. Proszę, proszę was, uspokój! Chyba prosiłem o spokój. Rozumiem wasze rozczarowanie, ale niestety nic na to nie poradzimy. A ja uważam, że powinniśmy go zatrzymać. W końcu wczoraj była ta szczególna pełnia, prawda? Nie da się ukryć. Obawiam się, że to nie takie proste. Zdaję sobie sprawę, że to dla was trudne, ale... Papo Smerfie! Och, Papo Smerfie! Mały Smerfuś zniknął! Mały Smerfuś zniknął? Tak, zniknął mały Smerfuś! Razem z Marudą. Nie, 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 to niemożliwe. Wszyscy wiedzą, że Maruda nie cierpi smerfiątka. Maruda kocha to dziecko bardziej niż myślicie. Po prostu bał się okazać, co czuje. Wybacz, ale będziesz musiał zaczekać. Smerfy, rozpoczynamy poszukiwania! Wy przeszukajcie las na zachód od rzeki, a my na wschód! Dobrze, Papo Smerfie! Trzymaj się, Ciamajda! Widzicie coś? Nic a nic! Nigdzie ani śladu Marudy! Marudo, gdzie jesteś? Marudo, maleństwo! Jakiś ślad? Nic a nic! Szukajcie dalej! Zanosi się na straszną burzę! Nie cierpię chrapać. Co?
nie płacz, mały. Jesteś głodny? Zostań tutaj. Poszukam mleczka. Znaleźć mleka. Dziękuję, dziękuję. Podnosi się. O, nie cierpię, nie wiedzieć, co robić. Ojej. Żebyście czekali. Nigdzie nie możemy znaleźć Maruda ani Małego. No właśnie, nigdzie! O mon dieu! O smerfie mowa, smerf! Maruda! Maleństwo! Marudo! Dziecko całe? Tak, papo smerfie, ale nie cierpię przegrywać. To wcale nie jest śmieszne, tylko żałosne. Chodzi mnie, jaki błąd popełniliście w księgach. Odbieranie dziecka rodzinie, która je kocha, jest podłe, bezduszne, potworne i niesmertne. Przekaż im, że przepraszamy za zwłokę, ale w końcu to wszystko zaczęło się od ich błędu. Przykro mi, moje smerfy. Nic nie mogę zrobić. Maleństwo robi papa. Wszyscy będziemy za tobą tęsknili bardzo, bardzo mocno. Jesteś pewien? Laluś! Czołem! Żegnaj, maleńki! Trzymaj się! Kochamy cię! Nie rozpaczajcie, moje smerfy. Być może podczas innej pełni, pewnego dnia... Upiekłem całą blaszkę ulubionych ciastek maleństwa, ale sam nie mam jakoś na nie ochoty. Łasuchu, nie wiesz, że niejedzenie może spowodować groźne problemy zdrowotne, jak śmierć głodowa, smerfne bóle? A co za różnica. Ej, Cianajdo, mam dla ciebie niespodziankę. A, rady, dzięki. Śmieszne, co? Jasne, strasznie śmieszne. Dobranoc, Ciamajdo. Dobranoc, Śpiochu. Dobranoc, Marudo. A co w niej takiego dobrego? Dobranoc, Marfetko. Dobranoc, Marudo. I dobranoc, mały smerfie, tam gdzie jesteś. Płacze jak nasz mały smerf. To
niemożliwe! Ale to prawda! Mały Smerfie, wróciłeś! Wróciłeś! Och, dzięki niebiosom! Co, papo Smerfie? Papo Smerfie, spójrz! Kolejny list! Drogie Smerfy, po ponownym rozpatrzeniu waszej sprawy i wzięciu pod uwagę listu Smerfetki oraz szczere oddanie, jakim wykazał się Smerf Maruda, z wielką przyjemnością odsyłamy wam to dziecko na zawsze. Przepraszamy za wszelkie niedogodności, jakich doświadczyliście. No cóż, moje Smerfy, maleńki Smerf wrócił do domu na stałe. Hip hip hura, hip hip hura, hip hip hura, hip hip hura. Oj, nie ciągnij mnie za brodę, maluszku, no... Możesz, ale nie za często. Odtąd wszyscy musimy ostro wziąć się do roboty i jak zajdzie taka potrzeba, poświęcać się, by zapewnić małemu szczęście. Ważniaku, twoją pierwszą małą ofiarą będzie zmiana pieluchy. Ja to zrobię, papo Smerfie. Bardzo proszę, Marudo. Nie cierpię zmieniać pieluch. Ale kocham tego malca. Już noc nadeszła i księżyc srebrny lśni. Już mały Smerfuś, nasz smyk w kołysce śpi. Śpi słodko, noc całą, niech ci się marzy coś. Nie budźmy go. I ściszmy głos. Czas spać, więc śpi nigdy. Smerfie, co się dzieje? Ach, smerfnienie ziemi! Smerfnienie ziemi! Tama pękła! Co się tam smerfuje? Na smerfa! Papo Smerfie, papo Smerfie, daj mi rękę! Jesteś cały, papo Smerfie? Tak, dziękuję, Osiłku. Trzeba ratować innych. Na pomoc, na pomoc! Papo Smerfie, papo Smerfie, gdzie jesteś? Och, ja się boję! Musiała pęknąć tama. Spróbuj przerzucić linę. Już się robi. Powinno być dobrze. Na pomoc, na pomoc! Papo Smerfie, papo Smerfie! Na pomoc! Patrzcie za linę, moje Smerfy! Płynę, płynę. Pomarzę. Niewiarygodne. W tym lesie nie było trzęsienia ziemi od czasu, gdy byłem młody i miałem 402 lata. Ale co mogło być przyczyną, papo Smerfie? Nie wiem, pracusiu. To bardzo dziwna sprawa. Bardzo, bardzo dziwna. Ojejku! Co to, papo Smerfie? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, Smerfetko. Musimy zdobyć jeszcze więcej bali, żeby nasmerfować tamę. Może coś znajdziemy po drugiej stronie tej górki? Ojeju, nie pamiętam, żeby tu wcześniej była górka. Ach, ciamajdo, ciamajdo, ciamajdo. Góra nie może wysmerfować się znikąd. Żeby powstała, potrzeba wielu lat. Wiem, bo studiowałem geologię i... Hej, zaczekajcie na mnie! Chyba ciamajda miał rację, górka jest nowa. Jeju, co to? Smerfnienie ziemi! Smerfnienie ziemi! Oj, zobaczcie, to chyba jakiś wulkan. Hej! Cześć! Hej,
Hej, to tylko chłopiec. Mały olbrzym. Hej, kim jesteście? Marudo, smerfnij trochę wyżej. Cierpię wyżej. Smerfnij w prawo. Nie cierpię w prawo. Trochę w lewo. Nie cierpię w lewo. Bardzo smerfnie, Marudo. Papo Smerfie, papo Smerfie, papo Smerfie, tam jest mały olbrzym. Aha, i potrzebuje naszej pomocy. Biedny chłopiec zgubił się. Tak. Spokój, spokój. Przestańcie, moi drodzy. O czym wy tak smerfujecie? Wiesz, spotkaliśmy małego olbrzyma. Ma na imię Szymon i... Szymonie, miałeś zostać na miejscu. Była mi smutno. Papo Smerfie, to jest Szymon. Zgubił się. Powiedzieliśmy, że mu pomożesz wrócić do domu. Szymonie, to jest papa Smerf. Witaj, papo Smerfie. Miło cię poznać, Szymonie. Pomożesz mi znaleźć babusię i tatusia? Jasne, że pomogę. Ach, jak dobrze. Nie wiem, gdzie oni są. Wyszedłem się pobawić i zgubiłem się w lesie. Nie siadaj! Nie! Stój! Stój! Ale upadłem. Tak, Szymonie, rzeczywiście upadłeś. Mam nadzieję, że szybko znajdziemy jego dom. Tak, bo stracimy nasze. Lubię was, Smerfy. Ostrożnie, Osiłku, ostrożnie! Smerfuj z lewej strony! Przestań, Łasuchu! Chyba wiem, jak smerfować! La, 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 uwaga! Zgniótłbyś swoje ciasto, Szymon! I nas! Nie cierpię być zgnieciony! To dla mnie? Ach, dziękuję wam! Ale dobre! Czy macie jeszcze? Ojej, myślałem, że tyle wystarczy. No cóż, duży z ciebie, chłopak. Wysmerfuję ci jeszcze jedno. Rety, mam nadzieję, że papa Smerf szybko się dowie, gdzie mieszka Szymon, bo nas wysmerfuje z torbami. Zobaczymy. Smerfowy przewodnik po wnętrzu ziemi. Nie. A, może tutaj. Wielkie domy i ogrody. O nie, znowu. Uwaga, nadchodzi! O nie! Nie ruszaj się! Szymonie, co tutaj smerfujesz? Przyszedłem po ciasto. Przecież mówiliśmy, że ci przyniesiemy ty wielki. Osiłku, to tylko dziecko. Co się stało? Pamiętajcie, co zawsze mówi papa Smerf. Zaraz, zaraz. A co zawsze mówi papa Smerf? Przepraszam. Nie chciałem, żebyście musieli nieść tak daleko. To bardzo smerfnie z twojej strony, ale naprawdę nie możesz przychodzić do wioski. Jesteś za duży. No, ja nie wiem. Szymonie, co ci mówiłem o przychodzeniu do wioski? O, zabroniłeś mi, papo Smerfie. A więc czemu mnie nie słuchasz? Przepraszam, papo Smerfie. Myślałem, że im pomogę. Mogłeś komuś zrobić krzywdę, Szymonie. No to już mnie nie lubicie. Nie o to chodzi, Szymonku. Tylko nie chcemy ciebie w wiosce. Nie to chciałem powiedzieć. Nie lubicie mnie. Nikt mnie nie lubi. Szymon, nie zrozumiałeś. Chcę do domu. Chcę do babusi. Chcę do tatusia. Babo, tato. Zaczekaj w lesie, Szymonku. Zaraz się dowiem, gdzie mieszkasz. Chyba tracę siły, klakierku. Już dawno temu uknąłem mój nowy, obrzydliwy plan wykończenia tych znienawidzonych smerfów. Nie mogę nawet! Co to? Co za wspaniałe!
wspaniały olbrzym? Ciekawe! Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Chodź, Klakierku. Nie rozumiem, Klakierku, jak mogliśmy zgubić olbrzyma? Przecież nie zapadł się pod ziemię, co? O! A kogo wy szukacie? Co? Tak, no, ciebie, szukaliśmy ciebie. Tak? Wy też pewnie mnie nie lubicie tak jak smerfy, co? Powiedziałeś smerfy? Znasz smerfy? Trochę. Byłeś tam w ich ślicznej wiosce? Tak. No, to jest bardzo interesujące. Ale one mnie nie lubią, nie lubią. Ach, jaka szkoda, ale słowo daję, jesteś super chłopak, a ja w niczym nie przypominam tych wstrętnych smerfów. Ja cię lubię i chcę, żebyś był moim przyjacielem, co ty na to? Ach, jestem kochającym człowiekiem o czułym, dobrym sercu. Ojej, jaka świetna zabawka, panie Gargamelu. Mów do mnie, wujku Gargi. Jak to miło, że tak o mnie dbasz. No cóż, nigdy nie wiadomo, kiedy wpadną dzieci. A ja uwielbiam dzieci. Jesteś bardzo miły, wujku. Staram się jak mogę. Baw się dobrze. Za chwilę wracam. Tylko pamiętaj, mów do mnie wujku Gargi. Ech, nie wiem, nie mam pojęcia, jak ludzie mogą to znieść. Nie przejmuj się, Klakier. To całe wazeliniarstwo nam się opłaci. Gdy tylko przejmę tego wielkiego bobasa pod kontrolę, wykorzystam go do zniszczenia smerfów. Sam przyznaj, Klakierku, ten wielkolud o ptasim muszczku ma zbyt dobre serce, żeby zrobić krzywdę tym nędznym smerfom, nawet jeśli zrobiły mu przykrość. A więc będziemy musieli go przekonać. Yeah. O, magiczny pierścień! Zgadłeś, Szymonie. Włóż go, a zaprowadzi cię prosto do domu. Och, dziękuję, wujku Gargi. Jesteś najlepszym przyjacielem na świecie. Yeah. O, przepraszam cię, wujku Gargi. No włóż ten pierścień! No, jak dobrze się czujesz? Tak, mój panie. I bardzo dobrze. Halo, Szymonie. Och, papo Smerfie, nigdzie nie ma ani śladu. Nie martw się, Smerfetko, znajdziemy go. O! No i nie trzeba szukać. O, cześć, Szymonie! Papa Smerf znalazł twój dom. Na mapie. W jednej z ksiąg, bo ja pomagam papie Smerfowi szukać w księgach, bo ja jestem jego asystentem. Ale nie. Cicho, ważniaku, tu się coś smerfuje. O, papa Smerf, ty wszystko umiesz wyjaśnić. Gargamel! Zatrzymaj ich, Szymonie! Wy wstrętne niebieskie stworki! Skończyło się wasze szczęście! Och, gdzie jesteśmy, papo Smerfie? Nie wiem, Smerfetko. A, teraz już wiem. Mówiłeś, że wiesz, gdzie jest ich wioska, ty przerośnięty bobasie. Ja nie pamiętam tego, mój panie. Ach, ty masz taki wielki łeb, a taki pusty. Skąd
Gargamel ma taką władzę nad Szymonem? Nie mam pojęcia, Smerfetko, ale na pewno się dowiem. Widziałem już jej wioskę. Wypatruj polanki z domkami jak grzyby. Tak, mój panie. Tam, tam, o tam! Idź prosto przed siebie! Tak, panie. A więc to tak smerwuje. Potrzebny nam klejnot większy od pierścienia Gargamela. Wysmerfujemy go, papu Smerfie. Powodzenia, Smerfy. Bądźcie ostrożne. Jeszcze troszkę, pracusiu. Wszystko na nic. Nie. Czekaj, czekaj. Widzę ją. Tam, tam, ty przerośnięty bobasie. Widzę ją. Wioska Smerfów. To nie jest nasza wioska, prawda? Skądże, nawet niepodobna. Stój, Szymonie! Posłuchajcie, Smerfy! Mówi Gargamel wspaniały! Uwięziłem już papę Smerfa i kilka innych Smerfów! Niech reszta się podda, albo wszystkich zniszczę! Szymonie, zniszcz wioskę! Czy muszę, panie? Oczywiście, Gaboniu jeden. Jeśli mówię, że musisz, to musisz. Wystarczy, wystarczy! Przestań, Szymonie, stój! Bardzo dobrze, Gaboniu. Szymon, odwróć się w prawo i idź naprzód. Stój! Dokąd idziesz? Stój! Słyszysz, co mówię, ty, Gaboniu? Później będziemy się o niego martwić. No, w końcu zniszczyliśmy te odpychające, wstrętne, złośliwe, brzydkie grzyby. Grzyby? Oj, nie, to nie w porządku, klatem, ja się nie zgadzam. To tylko grzyby. Ojej, papo Smerfie, skąd wiedziałeś, że przejmiemy władzę nad Szymonem, jeśli będziemy mieli większy klejnot? Przez 553 lata życia nauczyłem się kilku sztuczek. Ale było smerfnie patrzeć, jak Gargamel ucieka przed Szymonem. Tak, uciekał tak jakby przed nim. A więc jak widzicie, moje smerfy, wielkość to sprawa względna. Ojeju, nie rozumiem, co to znaczy. Co jest wielkie dla ciebie, Ciamajdo, jest małe dla Gargamela. Co jest wielkie dla Gargamela, jest małe dla Szymona. A co jest wielkie dla Szymona, jest... Papo Smerfie, zgodnie z naszą mapą, jesteśmy na drodze do domu rodziny Olbrzymów. Mam nadzieję, że to rodzina Szymona. Chyba jest na nas obrażony. Niech zostanie pod wpływem zaklęcia, póki nie dotrzemy na miejsce. Smerfuj, Szymonie! Tak, panie! Ja też. A ja to co? Znajdziemy jedzenie w okolicy? Jest smerfojagodowy gaj kilka mil na lewo. Skręć w lewo, Szymonie. Tak jest, mój panie. Papo Smerfie, żeby się dostać do smerfojagód, trzeba przekroczyć rzekę. Rzekę, mówisz? Już ją przekraczamy. I możemy nasmerfować na aktywny wulkan. Rzeczywiście, tropicielu, umiesz czytać mapę? Najgorzej, że będziemy musieli zesmerfować ze wzgórza. Zamknij już tę książkę, tropicielu. Tak, papo Smerfie. Smerfojagód, papo Smerfie. Nie dostaniemy się. Trzeba będzie jeszcze trochę wytrzymać bez jedzenia.
Jeszcze trochę. Nie cierpię trochę. Mam pomysł, papo Smurfie. Jaki pomysł, pracusiu? Chwileczkę. Smurfojagody są jakieś 40 kilo smurfów stąd. Uda się, jestem pewien. Mogę prosić o klejnot, papo Smurfie? Jeden krok w prawo, Szymonie. A teraz, Szymonku, do przodu. Skacz. Oj, co to? Nie, ale co to? Czy coś jeszcze, mój panie? Nie, Szymon, smerfastycznie. Bardzo smerfny pomysł, pracusiu. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Dziękuję, papo Smurfie. Ale następnym razem smerfnij nam ostrzeżenie, proszę. Dobra, smerfy, wchodźcie na pokład Szymona, smerfujemy go do domu. Ach, znajdziemy go, znajdziemy, klakierku, zobaczysz. Wypatruj tylko jego... śladów. Kochanie, nasze biedne dziecko. Nie martw się, moja droga Lidio, znajdziemy go, na pewno. Przecież już wszędzie szukaliśmy. Ale będę szukał dalej, aż wreszcie go znajdę. Czy to twój dom, Szymonku? Tak, panie. Udało się, moje smerfy. Hurra! Za to za szczęście! Ja chyba śnię. Dziękuję, dziękuję, papo Smurfie. Dziękuję wam, Smurf. Mam nadzieję, że dzięki wam Szymon dostał nauczkę. Nie cierpię nauczek. Jak dobrze być w domu, puchatku. Psst, Szymon. O, wujek. Ci, co zrobiłeś z tymi wstrętnymi smurfami? O nie, wujku Gargi. Smurfy są moimi przyjaciółmi i zależy im na mnie. Ty dałeś mi różne prezenty, ale tobie w ogóle na mnie nie zależy. Nie, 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 nie! Kto ci nagadał takich beznadziejnych głupstw? Tato, to jest wujek Gargi. Co? Wujek Gargi? To ja już sobie pójdę. Miło było mi poznać. Wynośmy się, klakierku! Za nimi, puchatku! Wyobrażasz to sobie? Ośmielił się mnie ścigać. Mówię ci, klakierku, wielkoludy w ogóle nie mają serca. Ach, nie uciekniesz mi, fałszywy wujaszku. Jeju, papo Smurfie, teraz widzę, co miałeś na myśli. Wielkość jest rzeczą względną. Bystry jesteś, Jamajdo. Och, tak. Jak dobrze, że Szymon ma takich dużych rodziców.